Txaus siab ntseeg ob tug. Yog kuv tsis mus kuv mus ni, kiag tau twb tham tus. Qhov ntawd kuv hais tsis tau yog tias qhov twg txhaum, qhov ntawd lawm peb hais tias ntshe yog tau tias nej mus nej rov qab los lawm, tag kis mas mus lawm mas ua zoo mus tas. Hais li, hais li lawm, hais li no los thiab mus lawm. Yog wb tsis txhob coj nws los wb mus wb xwb ntag las. Peb tus yog ho hais tias nyob tsis mus tsis mus lawm ho muab lus dab tsi niam txiv xwb los muab lus rau muab lus ho tsis los ne ho hais li no xwb. Tsis yog tias peb txhob txwm, peb txhob txwm ho tsis cia rau mus ho cia mus tsis yog li ntawd. Peb xav tias tsis muaj dab tsi, sawv daws ncaj ncaj los lawm hais nyob li lawm tsis tsum tau na. Hais lawm qhov no xwb yog qhov tsis yog txhob txwm ua, nws tsis txhob txwm ua hais lawm hais tias li lawm. Sawv daws txhij mas. Tsis ntev los yus tsis nco, qhia koj Peb xav tias nej mus nej tsis los nej nyob nej nrad los lawm kiag nej mus kom tas tias mus rov qab los ua tsev tag kis mam rov mus ne. Xwb hais li lawm. Tsis yog txhob txwm ua tus yog hais tias xav li ces ua li nws thiaj mus tsis tas. Yog li xwb. Tsis dej peb txhob xav li yog qhov nyias tsis tau yog txhaum qhov twg ne. Yog peb npaj hauv tsev li peb thiaj hais li thiaj mus tsis tas. Yog hais tias mus rau nej kwv nej peb nyob nej ntawd nej tsis los ntag los nej nyob nej ntawd tag kis nej mam los ib zaug nej mam los lawm yeej kwv mus tas tas tib zaug. Tus yog hais tias mus lawm sib zog tas ces nej los nej pw rau tag kis koj mus kom pua, koj txawm los mas ua zaug los xwb ne. Hais li los koj lo lus hais li thiaj mus tsis tas ko. Tsis txaus li, nej txhob xav, txhob xav Txhob coj nws vauv lawm. Tus qhov tias vauv mus lawm hais tias yog mus ces seb muaj lus dab tsi xav hais hais ua ntej rau no lawm. Nws tsis muaj ob lub ruaj rau tag kis mus ho tau hais dua niam xav li os. Tsis txaus cov tsis tau txaus li, tsis tau txaus li. Txhob ua li lawm. Tsis txaus tsis txaus cov txhob hais tsis muaj qhov txhaum, cov nws tsis muaj cov txhaum. Yog deb lawm, deb lawm yus ho nyob faj koj yog ze, xav tias tsis tau los dua. Tus tsis tau txaus na, cov tsis tau txaus na, tsis tau txaus. Tsis txhaum, lawv hais thiab qhov peb npaj mus lawm tsis txhaum ho thaum yog thooj yam xwb, hais lawm thooj yam xwb, ib tug lawm nyiam xav nyiam muaj lawm yam, xav tsis thooj yam. Muaj ib qho yus ua yog, muaj ib qho no lawv tias tsis yog, lawv tias yog, yus tias tsis yog. Ob lo lus tias ib lo lus twg hais tias tseeb yus mus ntseeg, lo lus tsis tseeb yus lo tseeb yus tsis ua. Tsis muaj txhua yam zoo tag tag yog tim lo lus qhov niag tham nej tes no. Nej tsaug nej laj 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 tham dhau los. Xwb tiam nej kuj los noj kom dam dam ua cas plaub hau dawb ces hais ces tas nyab ib nrab ib tug tsis tau nram, tsis tau nram, lawv tsis kam hais rau wb lees mas lawv sib nyiag tau yuav hais rau koj. Qhov los lawv kuj tsis hais rau wb lees. Kuv yog kauv lawm tsis tau nram kom dab na, kuv ua me kuv txawm noj tsis tau nram kom dab tus thiab thiab txawm nyias thiab los, thiab zog los, thiab txawm yuav dam thiab zog. Qhov tsis txhob txwm ua ne hais, kuv tsis txhob txwm ua, kuv yog peb siab laj li ua li lawm. Tsis txhob txwm, hais tseeb tas los cov lus peb yuav mus peb hais tias yuav mus li cas li cas los peb kuj tsis tham na. Kuv tsis txhob txwm hais tias txhob txwm cia nej mus nej peb tug xwb na, cov tsis tau qhia mus kuv tsis los hais los. Peb siab laj los peb hais sawv daws hais li ces ua li lawm xwb. Tsis yog kuv tsis tau hais tias nyias lam kuv pem tshoob nyias na kuv tso nej mus nej peb tug xwb na, ob tug lawm tag kis los mus na. Kuv tsis tau los hais rau neb na. Yog peb siab laj li tias hais li no peb zaum sawv daws caj lawm kuv ua li no tso li xwb na. Kuv tsis ua kuv tsis txhaum ne, kuv tsis ua kuv tsis txhaum hais li na, ib kuv tsis tau txhaum, kuv ua kuv tsis txhaum tsis ua kuv tsis txhaum. Ua ke kuv tsis txhaum tsis ua kuv tsis txhaum, tsuas yog muaj nws txaus los nyab los tsev los zoo siab xwb. Qhov ntev lawm qhov xwb tes. Tsuas yog neb txaus los tus ub tus me nyuam los lawm kuv zoo kuv siab tas tas li xwb tsis muaj dab tsi. Tim qhov hais tias peb npaj peb cov niam mus ho tsis pom tsib tug, tsis txhij, lawv kuj tsis cem lawv qhia xwb. Tau, tau, dab tsi neb kuj tham xwb. Tag kis no los. Los hais tias koj niag cuav tias ob lub tsev lawm nws yuav mus zov tsev rau lawm, nej mus koj txog caij nej noj ib pluag mov tas nej los txog tsev nws mus txog nws li. Tsis peb los txog tsev nws mus txog nws txhob maub tej puas yog? Nws tsis qhib nej peb ib hmos li. Twb li thaum thaum hnub tsib mus txog thaum tav su lawm nws tsis mus, nws nyob rau tsev tos nej mus lub sij hawm twg nws tau teeb hnub ntawd. Nyob qhov lawm tas li xwb na. Tsis muaj puas qhov dab tsi, yam li tsis muaj. Kuv tas wb twb tham tau hab, twb tham tau hab. Hais qhov puas tas xwb na, tsis muaj qhov tsi. Wb twb hais ntau hab. Wb twb tham ntau hab. Kuv hais tseeb rau koj na, koj lam kuv tso tus teb koj xwb na, koj txhob xav li cas na, koj txhob tu siab rau kuv yau na, koj pab kuv ib txhia thiab na.